Tahukah kamu ada 5 doa kucing bagi orang yang memeliharanya? Yang like dan subscribe semoga rezekinya berlimpah. Kucing adalah hewan kesayangan Rasulullah yang suci dan dihormati. Dalam Al-Quran Surat Al-Isra ayat 44, seluruh makhluk yang ada di langit dan bumi, semuanya bertasbih dan berdoa kepada Allah. Inilah 5 doa kucing untuk orang yang memeliharanya. Pertama, kucing selalu berdoa untuk pemiliknya, agar lancar segala urusan dan diberikan kemudahan. Kedua, kucing mendoakan agar pemiliknya dilancarkan rezekinya. Ketiga, selalu sehat dan dijauhkan dari segala macam penyakit. Keempat, agar pemilik dan yang memberinya makan selalu dilimpahkan kebahagiaan. Kelima, kucing akan mendoakan pemiliknya mendapat pahala dan kebaikan.